Guided by their dedicated tutes, Meriana Brown, Tāwera Ratahi, Ruby Awa, Nina Kelemete, and Bailey Pōtangaroa. This non-disabled performing group embodies the spirit of inclusivity and whanaungatanga. Everybody give them a good tiha, tiha! Tiha! Let's celebrate their debut performance. Hoatu te pakipake e te whānau, te Kāhui Tamariki, o te Kura Takawaenga o Wainuiomata. Whakatakatau ki te uru, whakatakatau ki te tanga, kia mākina kina ki ta, kia mātaratara ki tai, e hia ki ana te atākura, e te o, e uka, e hauhuri, ti e mairora. Ko puke atua te maunga, ko Wainuiomata te awa, ko te tapiri te marae o te a, ko te mana o te Kāhui Tamariki, te wharenui. Ko te kikopi te wharekai, ko te Kāhui Tamariki te iwi. Ko Piripikau te tangata. Nō reira, āpiti hone, tātai hono, rātou taungamate, kia rātou tātou te ongora kāpā. Nō reira, tēnā tātou, tēnā tātou, tēnā tātou. Te kōpara e whake i te ata.
Kāhui Tamariki tū mai rā. E haruru ana toi tū te ngai. Ko ai ka tū heranga tira o te Kāhui Tamariki. Whanno, whanno, ora mai tai toki. Harume! Harume!
It's like watching Matatini. That's it, my darling.